Hoş bulduk Bahar. Nasılsın? Günaydın. Teşekkür ederim siz. İyi, sağ ol. Söyle bakalım ne var bugün programda? Yeni yerlerin sözleşmesi için Orhan Bey sizden telefon bekliyor. Bir saat sonra yeni takım elbiseniz için provanız var. Hiç bekleyin davetine gideceksiniz. Eşlik katılım olacak. Haber verdik dersin. Ben öyle dilersiniz. Ben bunu bir düşüneyim.